Faiyí de kessú nái, lombor tombor kessú nái, ene 7000 tiañ faiyí. Toi sual óilde, tiañ híba uggúa hotá endilla hoiyí de, yar age fúnnilam. Feñçai loonor de honnan háram en hoiyí. Toi honó háibolla to honó nosai, toi loiyí de yíanor mazé ar kessú hóti óibo. Honó hóti asé né, yián ekká zainto sair, ar tiañ uwá hon zagar mazé estemal gorí félaiyum, yián ekká zainto sair de. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggúa aziz bái ekkán masala zanibolla sar. Tañí masalar húlasa óiye de, tañí hodún tiañ feçai faiyé rastat, bas ke hoddé ki tiañ loonnan háram, nize estemal gorónnan, ei sei dhoilla dhoilla kilakal gorér. Yiánor masala córiyi nukta nozore hoddúr sóhi? Añí onorar muúntu añár bái sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé awalan, ze honó kimoti ciz rasta gañça faile yián feçaiyóre loonnan mazé mazé wajib ói zagói, mazé mazé foroz ói zagói, mazé mazé yáni mubah dorajat, yáni ciz hísabe. Masalan, báiye hoddé ki tiañ feçai faiyé rastat, tuáñttú ciz ín loi félannan wajib. Buijjó né, kimoti ciz. Tuñí bála manúic, tuai taiyóre girós sairé di félaiba. Ar uggúa harami manúic, haram kour, íte rastar mazé feçai faile íte ciz ín loiyóre dur mazé hái félaibo. Ó sahebe hók zibá asé íba ciz ínottú maharum ói zaibogói. Etolla Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formar, "تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان." Ayat ibár mazé Allah subhanahu wa ta'ala formar de ki, ze honó bála ham, at-taqwa, forezgar, halal ham, inor mazé ezzon arezzon loi taawun goríbolla hoór, ar zinor mazé guná asé, itida asé, sorkoci asé, inottún, inor mazé taawun no goríbolla Allah mana gorér. Tóile rastar mazé honó ciz feçai faile, ciz ín loiyóre zar hók taré di félon, yián ekkán taawunor bútore, modotor bútore, ezzon arezzonor hók adai goijjé de ér bútore. Lehada, tiañ foicá, ze honó kimoti ciz, zin loiyóre arezzone nuksan gorí félai fare, hái félai fare, luwai félai fare, endilla ciz ín loonnan bolke bas ke hoddé ki wajib. Noóile tui gunágar óiba. Masalan, uggúa sawal feçai faiyó rastat, íba no loiyó. Kura feçai faiyó, goru feçai faiyó, muic feçai faiyó rastat, íba no loiyó. Kiyólla íba hámaha girosso, íba hálak ói zagói de ciz no ín, íba óit fare girosso aijja noóile háilla foóru, íba tuaite tuaite íba faibó. Kiyal goijjó né ki hoói? Ó amma kimoti ciz zin asé, ín loonnan wajib, loiyóre zar zar hók taré taré di félaiba. Añí amma uggúa sual goródde, añí to rastat faiyí de ciz ín haré diyum, hanná har hono hobo. Yián surut óilde ki, one ziyót faiyó mazé uggúa elan goríba. Na bóle añí hodún tiañ faiyí, saiyó abar hoto házar tiañ faiyí, yáni hondilla note, tiañr note óile 100 tiañ, 50 tiañ, ín kissú no hoibá. Hoibá de ki, yór mazé kissú tiañ fa giyé, one kiyá to zodi añí zede óile, tuáñra añár loi ki goró, dehá goró, onor telifón nombor uggúa diba. Ze yór mazé faiyó óriya, elan diba. Endilla elan dite dite 1 mac foijjonto diba. Tar bade hono zagat manúic joma óde zagar mazé zaiyóre tuñí elan goríba. Mane kiyá to hono kissú aijjé né, añí kissú tiañ feçai faiyí. Tiañr amount no hoibá, tiañr note no hoibá. Mojhul goríyore hoibá de tiañ faiyí. Buijjó né, yá to sóro saman zin faiyó re tuñí, ín faiyí en hoibá. Bas, íba osfo boyan gorí faille, tiañ, masalan, añáttu 500 tiañ, 2000 tiañ aijjé, 3000 tiañ aijjé, tui íbar hotá loiyóre zodi mile de óile tui íbar di félaiba. No mile de óile, yó ar zone misá asá hoiyóre loi félaibolla saibo. Etolla murubbi ókkol, cicin mosala in zanon beci zoruri. Ek bái arek báiyor dase modot goron, ek bái arek báiyor dase ehsan goron, yián dase, yani insani hukukor bútore, المسلم أخو المسلم، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Beca beci ayat ókkol asé, mutaaddad nusus asé. Musolman hodin bái bái ekzon arekzonor modot goron, taawun goron. Yián dase beci zoruri ciz. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab óiye de. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.